Angutit, Sisimuni, Arsalutic Pisar Tangon, New Nisaraluet, No Mut, No Narpo, No Narto Sangonara, Sisimio Mut, Uquatigat. Sisimiuni arsaatarfik maanna ima isikkoqarpooq kiimmertoqarnissaanullu ivigaaraaserissorsimanissaa neriorsuutaasimagaluartoq tamanna angumerineqarsinnaajunnaatoq aaqqissuisut kumuunimit paasitinneqarpuut qonnerqusoorunami uperna ukiukimullerli sulissutiinikuatsiumaan sisimiuni aaqqissuissinissa taalu arsaatarfip nutaa Sisimiuni, pissatteng on junnissaradub, taamatsinnera kedallit assaatattut kettufiennit aama, ajusarutsigaat. Pesani, nelun afuitsipuut adottusset, missä kuitaan adonnerasutik, kuitaan raudnum assaatafinonum adonneratut. Sisimiuni, siutileraat. Tavallu, että tämä kuva ahkus ahlartingat ja apuuttuissa asuttavattu. Angumarisin näyden ahlu ahsaat tarvitsen nämä sinissä kiiva ahlartsi sinne. Sisimiuni kiiemmattokannissa nyt aakissuusinnak iduet sikkusullugu suuttamaassa akkutsikadugit. Ivigaaraasadar syynissä, mutta ikiuni agadu apuut. Ahlaasun tämä kieluilla ahlaat nelnaudini kuapuut. Iliornissa on se fiu pekadassa, on pisarassa puhuttu nuorissa, pysyä nämä sikkuisikkeluvangaa, että se on akkutit takkunumaa doktorsina, ja se on ollut pääsuosikkeluvaa puhuttuna, että kun taas on kannut ikinä sinna, mutta pysyä maan, että sekin niissä asioon ottaa. Assakatsikit kudit pissat engon junnommi, pekadassa asut maana, engon niutsikat täydät topput. Assa nisset maani nuumi, assa taffis suomissa päätsip akunneri pingasut kaangiuppata. Aakissuun rannissaa, KEK miit onnuma natsinne rangirak. Tässä on aakissuusissa nyt äänyt rannittu aakissuun. Tämä on tämän pingin tuollaisen nattattu jo uussuun. Sen aakissuusissa nyt äänyt tässä NPU-kut, tämän syljessä tiguvaat, tämä on takkua nelungin apput. Aakissuusen tämä on Si on ajatu suljua tänne kuusi tämä on tätä tilaa napaud suljessa nämä siumaa. Anna sak. Suli. Nämä suljien rapok. Angunniutut suli inisivingin mitä kiimaratu sello suli angelinissa mut pilitisingin mitä nuusin artesuna kiingun rapatlaisengit sok koa komit okaitigat. Nun apud kine med allt sitt raffer att dessa så. Nun är nöd att lära nytt när det görs så Vivian Motsfeldt och rapper. Gerallit nun är Brussel med Washington med København med allt sitt raffer rapper.
Island Amerika vikimi amallar titaqartoqaternissaa ukeoru piviusungortinneqassaa. Nunanut allanut naalakkersuisoq ICC pataatimersoornarani oqulugiarnermini oqarpor Kina tassaasort nunattaallar titaqarferqaternissaanut tullinguuttor. Niuqatiinnikut nukittorsaanersuli ingerlateqqikkumallugu siunnerfigivarput Kinami aallar titaqarferqaternissamik Petersaarut Vivian Motswelds oqarpor. Great Greenland Amalnik Amalhenosunik Bissarsiniar Lunitunitsivinnik Amalhenosunik Ammaaniartoq Aki Allaserisaqarpo Great Greenland Tutun Suttenimi Inkomorta Million Koruninik Amiqtoruteqarpo Buisit Amiisattuniinerartut Ikilerianerat Aamakupin Haunimi Annertuumik Tilliniartoqornarata Kingunerarnik Ammeriviup Aningaaseqarnera Aernortorsorfiulerpo Tamatomik erlitseqetiif fimmissulittaasungorlaap Juliana Henningsinnip ammit amerlanerusuttuniineqartalernissaat salliutinniarpaa amminimmi tunisinermi akinik maanneqaffaanerupsaniatigut tunitsivit amerlineqarnissaat siunertaavoq tunitsivit amerlanerit ammarnissaat sulissutiineqarpoq kisianni aapaagu sullissinissamut isumaqatiissutnu taaq atuulerpat ammaanissaq aallaaviulluni Assertsuutialugu upernaviuppeqqaaniittasiusaq aappilattoq ilulissallu taakkua takussutissiipput aalisartoqorluaraluartoq puusinniarner amernillu tunisinersuli ingerlasoq Juliana Henningsen aakiimuttaamauqarpo nukissiorfiit anorisaatinik sisimiuni misilaraaniarput anorisaatillu nunaqarfinni nukissiornermik pilersuinermi tapertaallutik atorneqarsinnaassanersut misissornaqassaaq Anorisaatit mikisut marluk imaittut sisimiuni ukiaru misileraatiginekassapput anorisaatillu issittu miqanoq ingerlassanersut paasiniarneqassaaq anorisaatit famitsu miiteret missaanik portutigissapput ilinniarfiulluk koti isisimmiut eqqaanisallutik taakkununatsinni nukissiamik pilersuinermi minguttitsinginnerusumut nuukkiartornissamut tapertaanissaat nukissiorfiit siunissami ungasinnerusumi aguniarpaat Nukissiorfiit koti isisimiut peqatsialugu sulinniuteqarput anorisaatinik inissiineq ingerlatsinerlu atuarfiup ilinniartuinik ilinniartitsinermilu atorneqassasut nukissiorfiit nalunaarutigaat misileraaneq nukissiorfiit siunissamut iliusissatut pilersaarutaannut ilaavoq tassa 2030 mi ataavartumik tungaveqartumik nukissiornerup 100% tingornissaanik aguniaqarnermut EO atsaataa maqannertutigisumik akiligassiivoq akiligassineqartu tassaavoq nittartakkakkut uyaasinermi atorluarneqartartoq Google oqaarasuatinik angallattakkanik Android usernik tuniniaasartunut uyaasissutaatimik ikkunneqartarnissaat biomasarasarsimammassuk EO 32 miljarda koruninik akiligassiivoq Kukilip inatsisaatuliorluni anneruniarlunilu uyaasissutini annerpaanertik atorluartarsimavaat Thailandin minukappiaqqat aqqaneqmarluk arsamillu sungiusaasortiqqaarusummi sapaatipakunnerini arlalinni mattussaaqaarlutik annaaneqarnermillu kingornanapparsimavimmi uningaarlutik ullumi angerlarput napparsimavimmiillu angerlarneranni tusaassiortunnik katersuutitsoqarpoq nukappiaqqat tusaassiortuniit eqqis ismatinneqarnerunissaat taamaaliornikkut neriutigineqarpoq Nukappiaqqallumi maannapeqqippasikkaluaqqissut ullunequlini annaanneqarnissartik naluluuqqaarusummiissimaneqtik pikkunanarsimavaat. Nerisassat eqqarsaatiinerussaartarpakka taamaaliorniarumami kaannerulinnassaanga. Afrika kuyallermi presidentiusimasoq ammilleqalipaataa tungavialugu assiingisitsinermut akiuisimasoq Nelson Mandela ullumikkut hunneruyuliissagaluarpoq. Tamannanalliussiniarlugu Afrika kuyallermi Johannesburgimi ippassaqaaqqissuussinermi uissaami presidentiusimasoq oqaluujarpoq. People must learn to hate. And if they can learn to hate, they can be taught to love. Qinngarsuineq inuit ivinnaartaqaqarpaat. Qinngarsuunermi linniarsinaunikku asinnissinnaaneq aamiilinniarsinnaavaat asinninnermi
inuyessuit umataanissalluni pissuissamisoornerooqaaq biviusortamannatakojuanartakkatsituulli soorluqaasuitsupullorjaatut qanortoq eqqaamatigu panam qaammatinngulersoqaangiummat naammassivoq unamisartullu nunaminnut angerlakaasimaleput nunatsinni nunanu allanut assammik arsarlutik unamisartut anferiat miniktaalhu qaqortumi aasarsiortoq assammik arsarnerup iluani siunissaapillugu apersorparput uan inersuarmi sutninikukiqarluni assammik arsartalerpoq ullimikkut 33 ukiorarpoq ungasinngitsukkullu vm imut angunniunnermi angutinngitsuularnermini misigissutsimigut suli aalassaqqasinnaasarpoq misigissitsignassuyaariminaatsitarp ulloqartarpung angisarisimasagumaanunammersuornermi nuannarilligassu ataqatsigiitsitsin taan puiginaatoriussuugam taa ulloqartarpungaam oqimaatil daatimik suli VM eqqarsaatigisarlu angunngittuularnerp akanaatsit VM mummi angussimagaluarunik qallunaat nunannut allannut unammisartui qallunaat nunaani unammeqqaatussaagaluarpaat taa kampasiulle unammisissaasimasissaagaluaratsi Danmarkki Royal Arena Cup naarnim 15000 nakanqa ammisigis puiginaatoriussuusimassaagaluarnma inuiterinarsuut marsinnatinagi taavalaam jamme paine pajaasita Danmarkin VM serbiakkin unammiartaratta miniktaal hyylli VM namminerlunit Tysklannimi 2007 peqataafiqqaarpaa ukiarparuissui VM anginiarluumaanak angunniut taqattaarpu kingillermanngukkatsu 2007 taamat VM ingilaartaqattaarnerisakkortusiartsep VM orisunnaalaam alliartuinnaqaluarli aamnunnataakku allunammisartaqarpikkorissiartuinnaikka sukataaraluaqqaagu mana assammik arsartartuutigut VM-mut angutissagunik ukiut marluqqaangiuppa taperiarfissaqarput inuisuttunillu nutaanik takku toqallattaalernera miniup qiimaallaatigaa uinaamassi takkikkitullinnguusappa peqarpa taa ukiarparuissui takinikuunanna tamaanakkiinnu taa takkittalers qiimaallannartoruissuugami ilimagisinnaavarasuli soorunam sorsussutigissallugaam VM mangunniitileritta peqqeriarimmat simigaat ajoqquseqqanan ukimarqaangippa taam soorunam ilaarusussinnaassa mo minigtaalhu assammik arsartartut kluppianni ajaxsimi københavnnimi isumaqatigissuteqarpoq feeriareerunilu juli 24 ni tassani aallartissaaq Silamik ilimasaarut takkajaaq aqagumortoq nakkisuutigissaarput. Qaanaami nuyanerussaaq ullulli ingallanerani seqinnilertarsinnaalluni pingasut arfinermarlullu akornanni kiassaaq. Upernavimmi qeqertarsuullu eqqaani aamma nuyaqqaassaaq putsertarsinnaallunilu ullulli ingallanerani seqinnilertarsinnaassaaq ataatsip arfinerpingasullu akornanni kiassagatinneqarpoq avannerpasinnerusumi nillernerussalluni. Kitaatasinnerani nuyallunilu siallertassaaq taamaannera avannamut illuariartussaaq sumiffiillu ilaanni putsertarsinnaalluni manitsumit paamiutungaanukuyasimmik kuyasikangisimmillu natsimaninnguuttartumik suffarissaaq sumiffiit ilaannisakkortuumik anoraasuartarluni sisimiuni avannamik anorsaringnguuttartumik suffarissaaq tallimat aqqanermarlullu akornanni kiassalluni kuyataani nuyanerussaaq siallertassallunilu sumiffiit ilaani aamma putsertarsinnaassaaq sumiffiillu ilaani kuyasikangisimmik anorsaringnguuttartumik suffarissalluni arfineq marluk 13 illu akornanni kiassaaq tasiilami seqinnilertassaaq piffissalli ilaani nuyallunilu putsilertarsinnaalluni ullup ingallanerani aamma siallissangatinneqarpoq pingasut arfinerpingasullu akornanni kiassaaq kiisalu ittoqqortormiini nuyanerussaaq siallilertarsinnaalluni avannamit suffarissisarsinnaassaaq putsilertarsinnaallunilu pingasut arfineq marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq tamakkuput ullumi saqqummiussinnaasagut unnussiorluarasi